Här President, léif Kolleeginnen a Kolleegen, Merci wëll ech der Rapportrice, dem Corinne Cahen, soen, fir deen ausféierlecheren Rapport, wat elo d'Gesetz Nummer 8594 ugeet. Zanter 2012 besteet den ESM, European Stability Mechanism, deen ervirgaang ass aus dem Fonds européen de stabilité financière. Dir kënnt Iech bestëmmt nach alleguerten drun erënneren un d'Finanzkris vun 2007, 2008 an och duerno, déi Joren duerno an Europa, d'Scholden an d'Wirtschaftskris. Den ESM ass iwwert d'Jore weider gewuess, fir de Memberstaaten Conseil ze ginn, wann et ëm déi finanziell Stabilitéit an ëm d'Stabilitéit vun hirer eegener Wirtschaft geet. Den aktuelle Siège muss renovéiert ginn an et geet och drëm, fir all d'Servicer beieneen ze kréien an doduerch eng besser Aarbechtsqualitéit kënnen ze erméiglechen. Dëst Gesetz iwwert ee Budget vu Ronn 420 Milliounen beinhalt am Ganzen 3 Gebaier, ee Gebai vum ESM, wat vun all de Memberstaate mat finanzéiert gëtt, an duerno nach zwee Gebaier fir de Lëtzebuerger Staat. Dat méi klengt Gebai Lux ass fir déi administrativ Juridictioune geplangt. Och hei wäerten d'Effektiver an de kommende Joer an d'Luucht goen. Dëst Gebai passt an de Quartier direkt bei der Europäescher Cour de Justice. Och de Finanzministère, wéi virdru scho gesot vun der Rapportrice, platzt aus allen Néit. Momentan ass de Finanzministère, d'Trésorerie de l'État, d'IGF an och d'Direction du contrôle financier op 4 verschiddene Sitë verdeelt. Mat deenen 3 Gebaier um Kierchbierg kënnen an Zukunft ëm 1.000 Leit op 45.000 Meter carré Surface construite brute op dësem Site an neien a modernen Infrastrukture besser an och besser vernetzt schaffen. Nach zum Schluss e puer Wuert iwwert dat energetescht Konzept. Bei der Planung ass op eng energetesch Effizienz an op nohalteg Krittären opgepasst ginn. De Bau soll no DGNB-Norm mat Platin zertifizéiert ginn. Mat Hëllef vu Photovoltaikpannoen soll eng Autoconsommatioun vu ronn 35 Prozent erreecht ginn. De SM-Gebai soll mat Geothermie behëtzt ginn. Den Iwwerschoss un Energie ka fir d'Elektromobilitéit in-house genotzt ginn oder an den ëffentleche Réseau agespeist ginn. D'Konzept vum Smart Building suergt fir eng intelligent Aart a Weis, wéi verschidden Technologië matenee vernetzt kënne ginn. Eng Optimisatioun vum Energieverbrauch steet domat am Virdergrond an awer och de Confort an d'Sécherheet genéissen een héije Stellewäert bei dëser nohalteger an effizienter Gestioun vun dëse Gebaier. Och de Bausseberäich gëtt op d'Nohaltegkeet an d'Liewensqualitéit getrimmt. De Facteur vun der Biodiversitéit spillt hei eng grouss Roll. Plaze wou Mataarbechter sech kënne begéinen, Sportméiglechkeeten a roueg Plaze mat Bänke suerge fir een optimaalt Klima. An dësem Sënn géif ech dann och den Accord vun der CSV-Fraktioun ginn. Merci.